Bau nasi ampera doh? Ado kalau bau minyak lado nasi ampera tu mah ado siko. Tampek lain ado? Ya, tampek lain. Yang di samo tampek lain siko. Nah. Kok dak bon tunjang doh? Tunjang dak ado tunjang. Malah ado tunjang tu, Bang. Dak lengkap bana tu deh. Ya, bon-bon aku masakkan tu mah ado siko. Ko kan parfum. Ndak, nan rancak untuak bon laki-laki. Ko lah, rancak tu laki-laki. Aku lah kok yo, kandang agak 2000 pitih lah. 2000 samili je. Yo ndak baa, pitih 2000 lah ado yo. Yo baa lah kau masuaknyo sok batua kau samili ko, ah. Kau tapak tangan tu lah, nah. Hah? Nah, di tapak tangan san. Nah, tu lah 2000 nah. Eh, 1000 lah pitih dah awak kironyo. 1000 lu adonyo. Sangko kok 2000 tadi. Heh, ya Allah, pai, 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 pai. Ndak, Bah? Ya, balai. Nah, tadi tanyo banyak. Lah ado bon dandang, Mak. Lah ado bon iko, Mak. Rumah makan ko lah. Aku 1000 ang ka dapek ko 1000.